Karıbörü, maymuna biçin, keylik gibi iki kelime. Urbaya, baka. Türkler çok eski devirlerde hayvancılıkla uğraşmaya başladı ve geçimlerini onlardan sağladı. At sözcü e, en eski dönemlerden beri yaşayan... Hem göçebe hem yerleşik dönemlerde hayvan isimleri çok çeşitli anlamlarda kullanıldı. Eski Türkçe... Orta Türkçe ve Yeni Türkçe diye adlandırdığımız 3 e, ayrı e, evrede 2732 e, hayvan adı tespit ettik. Amasya Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Kürşat Efe eski Türkçe dönemindeki hayvan adlarını araştırdı. Boynu beyaz olan ata Boymul at, e, alnı akıtmalı ata, yine kaşka at, bugün de yaşayan bir sözcük ve teküzlük at ifadeleri verilmiş. Eski Türkçe döneminde hayvan adlarının ses ve şekil değerleri açısından oldukça dikkat çekici özellikleri sahip olduğu anlaşıldı. Kedi kelimesi çok ilginç e, çetük olarak geçen kelimemiz var. Çetükten sonra ileriki dönemlerde pisi, pisük kelimesi geçecek ama erkek kedi için kök çetük, muş çetük şeklindeki sözcükler Vahşi kedi için ise manu sözcüğü, miskin kedi için miskiç sözcüğü yer almaktadır. Farslardan alınan ve bugün de kullanılan horoz kelimesinin ise eski Türkçe'de bulunmadığı, onun yerine erkek tagaku kelimesinin kullanıldığı ortaya çıktı. Tarla faresine alangır denilmiş, sincaba tiğin denilmiş. Türk hayat felsefesini ve kültürünü yansıtan yönleriyle hayvan adlarının eski Türkçe'de önemli bir yeri olduğu bu çalışmayla görülmüş oldu. Telebe Bay Bayuk denilmiş e, ve tim da Alavan. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.